علينا وعن جميع المسلمين والمسلمات، وارزقنا الفتوح والبلوغ والرسوخ وصلاح الجسد والروح، وارزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، ونرزقنا القبول والإقبال وجميع رضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ببركة سيدي الحبيب محمد بن عاقل بن سالم العطاس، ببركة سيدي الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب بن شبكة بن سالم، ويدوا علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل نية صالحة وتوبة الناس وفتوى العارفين، ويختم لنا بحسن خاتمة على هاجلية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. صدق الله العظيم.
فخيم قدوس قدس بصفاء الروح وافتح علينا أكبر الفتوح. سلام يا مؤمن آمن روعتي مهيمن عزيز عرفا رتبتي جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ إني بفضلك واثق يا بارئ إني بفضلك واثق مستغفر غفار يا قهار وهاب غيثك دائما مدرار رزاق يا فتاه يا عليم إفضاله وخيره عميم يا قابض يا باسط هبنا المنى يا خافض يا رافع كن عوننا معيز يا مذل هب لي عزا سميع يا بصير كل حرزا سميع يا بصير كل حرزا يا حاكم يا عدل عامل بالكرم لطيف يا خبير وادفع عنكم حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع مشهدي حكيم يا ودود صفي مورد حكيم يا ودود صفي مورد مجيد يا باعث ابعث همتي شهيد يا حق وحق وجهتي وكيل يا قوي قوي اليقين متين يا ولي كلنا معين حميد يا ممسك فاصله الأمور مبدئ يا معين مميت ربنا اصلح القلوب يا حي يا قيوم وامشي في الكرب يا حي يا قيوم وامشي في الكرب يا واجد يا ماجد هبنا الأمل يا واحد يا أحد عز وجل يا فرد يا صمد أصله شؤون يا قادر مقتدر جل الحزن مقدم مؤخر كن عوننا أول يا آخر وامشي الدرانا يا ظاهر يا باطن اصلح ما ظهر وباطنا يا ولي يا متعالي بر وباطنا يا ولي يا متعالي بر تواب تب واغفر عدا يا منتقم عفو يا رؤوف سامح من نادم يا مالك الملك اعطني مرامي فأنت ذو الجلال والإكرام مقسط يا جامع اجمع للخير وني يا مغني وداعي في الأمور يا مانع يا دار فينا الدار يا نافع فعنا فأنت المدخر يا نافع فعنا فأنت المدخر يا نور
وأصلح باطني والبادي يا باقي يا وارث يا رشيد صبور هبنا فوق ما نريد من كل خير هاهنا والآخرة وزيد وضاعف للهبات الوافرة وهب لنا الحنان يا حنان وامنون علينا إنك المنان وامنون علينا إنك المنان بالمصطفى خير الأنام الطاهر ذي القدر والوجه المنير الزاهر ذي الجاه والذكر الجميل العاطر وأكرم الشفعاء عند الفاتر صلى عليه الله والآل الغرر وصحبه والتابعين بالأثر مسلم في كل حين أبدا والحمد للرحمن دابا سرمدا والحمد للرحمن دابا سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله إلهي نسألك باسم العظام وجاه المصطفى وجاه المصطفى وجاه المصطفى فرج علينا فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر وياس الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بناقصين وما في الغيب مخزونا مصونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين وبالهادي توسلنا ولذنا وقل للأنبياء والمرسلين وآلهم مع الصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في بربي أجمعين وبالعلماء بأمر الله ترحمن وكل الأولياء والصالحين أخص به إمام القطب حقا وجيح الدين تاج العارفين رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العيد
يا أم الحاضرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يا أم الحاضرين بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يا أم الحاضرين ولطف شامل ودوام ساترين وغفران لكل المذنبين ونعمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا ستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بصلاة على محمد بالقول غير شافع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتح إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وأسرفنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين وآله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذرياته وأهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة والعباس وسيدنا الحسن والحسين وأشرة المبشرين بالجنة والتابعين والتابعين نبي لهم بإحسان يوم ثم إلى سيداتنا فاطمة البتول بنت سيد المرسلين وسيداتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا ثم إلى سيدنا علي جل العابدين وابنه سيدنا محمد الباقر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا علي الأغيدي وسيدنا محمد الناقب وسيدنا عيسى وسيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن سيدنا عبيد الله وسيدنا علوي محمد وعلي محمد صاحب مربد ثم إلى سيدنا إمام العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي وعامه سيدنا علي وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا مقدم سني سيدنا عبد الرحمن سقاب وجميع ساداتنا آل عبيد وجميع ساداتنا على سني ولجميع أولياء الله ولجميع الشهداء والصالحين وصل إلى صاحب البغداد أبي عبد الله محمد البصري وصوله وفروعه أن الله يتغشهم جامعين برحمة والمغفرة ويوم درجات في الجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين على هجنيه إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب قبل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب صل على محل في الحرم محمد المصطفى من خص بالكرم أمن تجاهه جيران بذي سلام ما جسد عن جرام مغلة بك محبة له من تلقاء كاظما وأمد الخلق بظلماء من عظام فما لأينك إن كنت تخفى حمد وما لقلبك إن كنت تستبق يا إلي أيسب أن الحب منفتح وبين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم ترد دمعا على ضلال ولا عرفت لذكر البدء والعلن فكيف تنكرهم بعدما شهدت به عليك وذل الدمع والسقم وأثبت الوجه خط عبرة وضم بالبهار على خديك والعنم نعم صرافيكم وفارقني والحب يحترد اللذة بالعالم يا لئيمي بالهوى الكفر معذرة مني إليك ولو أرسلت لم تلومي عدك عالي لسر بمستدر عن الوشاة ولا داعي بمناسب محمد وخلق أسمعه إن المحب عن المنزل في صممي اتهمت ماشي شبيبي أجل والشيب أبعد بنصر العديد تهم فإن أمرت بالسوء ما طعد من جريها بنادر الشيب والحرم ولا أعد من الفعل الجميل ضيف الألم برأسي غير متشرد لو كنت أعلم أني ما أواكر كتمت سر بدل منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بل المقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ملي براد ماهر روايتها كما يراد جماع الخير بالوجوه على أرم بالمعاصي وشهوتها إن الطعام يقوي شهوة النعيم والناس كالطفل إن تميل شب على حب الرضاع وإن وينقدم بصري هواها ذرآن توليه إن الهوى متولى يسمي أو يصرف وراءها وهي في الأعمال سالمة وإن هي أسفلت المرعى فلا تسمي كم حسنا لذة للماء قاتلة من حيث لم يدري أن الصوم في الجسد وشد سائس من جوع ومن شبع فرب مغمصة الشر من التخم واستخرج الدمع من عيني قد امتلأت من المحارم والزفرية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما وحقاك النصح فاتين ولا تطع منهما خصما ولا هكما فأنت تعرف قيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسبا لذي حكم عملت
ليلة ولا أصلي سوى فرضي ولم أسمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مدايا واسع الكرم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتقى قدمه در من الورم وشد من شواب ما شاءه وطوت الهجرة كسر مفرق الآدم ورودت الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم وأفقدت سداه فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على الحصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لوله لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الله فلا أحد بر به قليل منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتدم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتدم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم فضل به في خلق وفي خلق ولم يدركوا في علم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتمس غرفا من البر ورشكا من الديم ووافقون لديه عند حده من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. النصر بنبيه وقم بما شئت فانسب إلى ذاتي ما شئت من شرف وانسب إلى قدري ما شئت من فإنما أنت رسول الله ليس له حب يورث عنه تكون بفضل لم تسبب قدره آيته عظما أي اسمه حين يدعى درس الرمم لم ينتهين بمتاع العقول حرصا علينا فنطرد ولا نهيه عيا الورى فهم معناه فليس للقرب والبعد به غير منقلب كشمس تظهر بالعين من بعد صغيرة وتقل صفا بالأمام وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فبلغ العلم به أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آل أن الرسل كرام فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضلهم كواكبها يحرقت وأهل الناس في الظلام أكرم بخلق النبي زنه خلق بالحسن مشتمل بالبسم متسم والشريف طرب والبر بشرف والبر بطرب ودرب إمام كأنه وهو فرد بجلالته بعسكر إن تنطه وبعشم كأنما اللؤلؤ المكتوب بصدف من معدنه منه ومهندسا لطيف يعدل ثم عاد موت بلغ تشك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما
والنقم ومتاع ونكيس روى ومنصدع كشمل أصحاب كسرى غير منتهب والنار خامدة الأنفاس بالعسف عليه والنار ساهي العين من سدم وساوتها ودته غيرتها ورد واردها بالغيث ندم كأن من رماء نزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تخطئها الأنوار سائحة والحق يظهر من معنى ومن كلمة عام وصف بعيد لا البشائر لا تسمع وباركة إلا لم تشب بالماء مخبرا أقوى كيده بأن دينهم المعوج لم يقم وما عينوه بالأفق من شهب منقطة وفما بالأرض من صنم حتى غاب عن طريق الغيب منهزمون من الشياطين وإسرى منهزم كأنهم عربان أبطال أبراد أو عسكر بالعصا من راحتيه رمي نبذا به بعد تاسكه ببطنه ما نبذ المسافرين عشائم المؤمنين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جاءت لدوعته الأشجار ساجدة تمشي إليه على صك بلا قدم كأنما سطر سطرا لما كتبت قرؤها من بعد الخط في اللقم مثل الغمامة أن سر سائرة تكري حروة إسر الحجر حمي أقسمت بالقمر المشاك إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى البر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق بالقري والصديق لم يرم وهم يقولون ما بالقري من أريم ظن الحمام وظن الأنكبر تعالى خير البرية لم ترزق ولم تغني وقاية الله أغنى عن مضاعفات من الدروع وأن علم من الأتم ما سمى دار ضيف واستجرت به إلا غنيت جيران دارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوعي من رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينم وزكى حين بلوغ من نبوته فلا ينكر في حل متلم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على نبي بمتهم
وأطلقوا تريبا وآية سنة شبع دعوته حتى كثرة في عصر الدوم عرض جدا أو خلط الفطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ قصيدة واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دعني ووصفي آيات الله زهورا نمحو الكرام ليلا على علمي فالدهر يزداد حسنا ومنتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المدينة ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن منزة قديمة صفة موصوف لم تقترض بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت بمحكمة فما نبغينا من شبه للشقاق ولا تبغينا من حكم ما عرفت قط إلا عاد من عربي عاد إليها ملكي ردت بلاوتها معارضها رد الغيور يدا نجاتي عادل إلها عاد الكمال للباري في مددي وفوق جوهره فما تعد
الرسوم ومن هو الآيات الكبرى للمعتبرين ومن هو النعمة العظمى للمغتنمين شريت من حرام ليلا إلى حرام كما سر البدر في دج من الظلام وبت ترقى إلى أن تمنزلة من قبل قوسين لم تترك ولم ترام وقدمتك جميع الأنبياء بها ورسل تخدم مخدوم على خدام وأنت تخترق سبعة بهم بموكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تعد شوال مستبك من الدنو ولا مرق لمستنيم ففلت كل مقام نوديت بالرب مثل مطرد العالم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي متتم فحزت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مستعان وجل مقدار ما وليت من رتب بشرى لنا معشر الإسلامين لنا من العناية بركن غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته يقبل سلكنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا ما مضى يا وسيع الكرم رأت قلوب العدا أنباء بعثتي كان باتنا جبالا غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى قوم القنا لحما على وطني ودوا الفرار فكادوا ينبطون بي أشلت مع العقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم
سلمي تهدي إليك رياح النشر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كمي كأنهم في زور الخيل تبتر بان من شدة الحزن لا من شدة الحزن قلوب العدا من بأس من فرقان فما تفرق بين الغار والمهم وما تقم بالرسول الله نصرته إنه الأسد في أجامها تجمي ولن ترى من ولي ظاهر منتصر فيه ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في إرث ملتهم خليت حل مع الأشبال في أدمي كم جدلت كلمات الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من حسني كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك في الخلق كلهم بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم خدمته بمديح أستقيل به ذنوب أمر مضى في الشعر والخدم إذ قال لداني ما تخشى أواكبه كأنني بهما أديو من النعم أعطى غير سباه الهالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري لنبي دنيا ولم تسمي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبلغ الوفن في بيعي وفي سلمي إن آتي ذنبا فما عهدي بمنتقدين من النبي ولا حبلي بمنصرمين فإن لي ذمة
يشتمه أو يرجع الجار منه غير محترم ومنذ ألزمت أفكاري مدحه وجدته للخلاص غير ملتزم ولن يفوت دوينا منه يدا تربات إن الحياة ينبت الأزهار بالأقم ولا زارت دنيا التي تطفت يد زهير بما أثنى على هرمي مولاه حبيب الخير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقصدنا واغفر لنا ما يا أكرم الخلق من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الحميم وعلى يديك الرسول الله جاهك بإذ الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا ودارتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تغنى من زلة عزمت إن الكبائر كفران كلم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب نسيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منقرم والطف بعبدك في الدارين إن لهم صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم ودلس بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسلم والآل والصحب ثم التابعين أهل التقى والنقى والحلم والكرم ثم الرضا عن علي وعن عثمان ذي الكرم عذبت البريح صبا وأتراب العيسى هذه العيسى بالنوم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قاسم من عظم الحساب وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرد بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرد بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرد بها كربنا يا واسع الكرم يا ربي والختم لقارئ مسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما تحيت من تذاكر ذراد بذي سلام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا للذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. نحمدك على جميع نعمك ما علمناه منها وما لم نعلم ونشكرك على جميع نعمك ما علمناه منها وما لم نعلم وعلى كل حال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأحزابه وعترته وآل بيته أجمعين. اللهم اجعل ثواب ذلك في صحائفه صلى الله عليه وسلم. اللهم آت الوسيلة والفضيلة والشرفة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم احشرنا والحاضرين في زمرته وأمتنا على سنته واستعملنا بطاعته وأوردنا حوضه واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. ثم في صحائف آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين. ثم في صحائف أصحاب الهادين المهديين والراشدين والمرشدين وذوي القدر العالي والفخر الجلي ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. ثم في صحائف السلطين شهيدين المكرمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين والعمين شريفين عند الله وعند الناس أبي عمرة حمزة وأبي الفضل عباس والأنصار والمهاجرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحائف منشئ هذه البردة سيد شرف الدين محمد البوصيري. اللهم انفعنا ببركته في الدنيا والآخرة. ثم في صحائف أولياء الله تعالى جميعا من أقطاب وأنجاب وأوتاد وأبدال ورجال وغيث من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا أينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا من نفحاتهم وأمدنا من أمدادهم والحظنا من لحظاتهم وعد علينا وعليكم وعلى المسلمين من بركاتهم ومن بركة علومهم وأنفسهم الطاهرات في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم في صحائفنا وصحائف الحاضرين والسامعين ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا حوالينا محروما ولا مأثوما ولا عن بابك مترودا. هب اللهم بفضلك مسيئنا لمحسننا ومحسننا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا وهب لنا جميعا لمنك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. واقبضنا عليها غير مفتونين ولا فاتنين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما
سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتح له سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وجميع ساداتنا علي أبي علوي جميع ساداتنا الحسن ولجميع أولياء الله ولجميع رسول الله ولجميع الشهداء والصالحين ولجميع مشايخنا ومعلمينا وجهودك علينا وعليهم أجمعين ولجميع المؤمنين من المسلمين والمسلمات وصلى وأصحاب الكتاب يد الصالحين الإمام العلامة المجتهد محي الدين أبي زكريا يحيى بن شريف النووي الله تغشهم برحمة والمغفرة أن الله يولي درجاتهم في جنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة على هجنيه وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنظر الانتفاع والإفادة والاستفادة وحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضه وقربه وصوابه سبحانه وتعالى. آمين آمين يا رب العالمين. قال مصنف رحمكم الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد العارفين والشهداء والصالحين ila anqal, masih mencerita masih dalam bab taqwa. Itu sampai ayat wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Allah ta'ala in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Allahu dzu fadlil azim. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Jadi apabila kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaj'al lakum furqana, maka Allah itu akan menjadikan kepada kita, memberikan kepada kita petunjuk antara yang baik dan buruk. Furqanan, antara yang baik dan yang buruk itu diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa kita memilih atau membedakan yang mana sesuatu jalan yang baik bagi kita dan yang mana sesuatu jalan yang buruk bagi kita. Kuncinya takwa. Kuncinya takwa. Bila orang tidak takwa maka tidak bisa membedakan jalan yang baik ataupun jalan yang buruk. Bagi dia sama. Bagi dia sama. Yang wajib diharamkan bagi mereka, artinya wajib diharamkan artinya apa? Mereka tidak mengerjakan, meninggalkan daripada kewajiban-kewajiban. Sedangkan yang diharamkan menjadi
halal, ada kewajiban bagi mereka. Yang haram, yang dilarang dikerjakan oleh mereka, sehingga tidak ada petunjuk kepada orang yang tidak takwa kepada Allah, tidak ada petunjuk, tidak bisa membedakan antara yang hak dan juga yang batil, yang benar dan juga yang salah, tidak bisa membedakan. Mereka berprasangka semua sama. Tapi orang yang taat kepada Allah, maka dia akan bisa membedakan. Allah memberikan petunjuk kepada dia. Yang hak, yang batil, yang benar, yang salah. Bisa membedakan. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Dan juga apabila kita takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Allah menghapus daripada segala kesalahan kita. Kesalahan kita dihapus apabila kita takut kepada Allah. Yang dulunya misalnya kita seorang daripada orang yang pelaku maksiat, begitu kita kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala, maka kesalahan kita yang dulu dihapus dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan pengertian, memberikan hidayah kepada orang lain yang dulu artinya mencela kepada seorang pelaku maksiat. Begitu dia kembali ke jalan Allah, maka kata-kata daripada orang yang dulu menilai dia itu tidak baik berubah. Asalnya dulu dia benci dengan kita, misalnya kita seorang pelaku maksiat, tapi begitu kita kembali ke jalan Allah, orang yang asalnya benci dengan kita, mencibir dengan kita, menghina dengan kita, berubah. Allah yang membolak-balikan hatinya, dibolak-balikan hatinya, Allah dikembalikan hatinya menjadi senang dengan kita, cinta dengan kita, terbuka dengan kita. Allah yang memberikan petunjuk kepada dia. Dulu asalnya dengan kita ini sinis. Tapi begitu kita kembali ke jalan Allah, dia membuka tangannya dengan terbuka, menerima dengan kita, dengan lapang dada kepada diri kita. Siapa yang memberikan petunjuk dia? Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, kadang menyangka ikam bisa bertobat, ikam bisa kembali ke Allah. Dulunya sudah menganggap kita ini ahli neraka, dianggap mereka. Tapi begitu kembali ke jalan Allah, mereka memuji dengan diri kita. Masya Allah, subhanallah. Kalau Allah sudah bertindak, Allah sudah melakukan pekerjaannya, apapun bisa dikerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada menyangka sama sekali ikam dahulu nangka ini sekarang berubah 360 derajat. Nah, siapa yang memberikan petunjuk itu? Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala kesalahan kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu yang timbul adalah kebaikan kita. Jadi kesalahan kita dulu dihapus. Cerita kita tentang membunuh, cerita kita tentang memperkosa, cerita kita tentang mabuk-mabukan, cerita kita tentang merampok, semuanya dihapus. Diganti dengan kebaikan-kebaikan kita ketika kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada lagi cerita yang tentang kita merampok, tidak ada lagi. Tidak ada lagi cerita tentang diri kita membunuh. Semuanya dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesalahan-kesalahan kita diganti dengan kebaikan-kebaikan. Jadi kada ingat lagi orang cerita kita dahulu. Maka ada menyangka sama sekali lah ikan bisa berubah seperti ini. Tapi beda dengan orang yang asalnya dia baik, tapi setelahnya dia tersesat. Beda. Maka ada menyangka sekali soal sidin itu sekalinya pada alim mana orangnya ya, tapi menipu sekalinya lah ya. Alim mana lah ya, tapi berdusta sekalinya ya.
Jadi kebaikan-kebaikan yang dulunya itu langsung dihapus dengan satu kesalahan, satu maksiatnya. Maka kada menyangka sama sekali si Dintullah ulama besar, tapi ternyata menipu sekalinya lah. Makanya WHD macam-macam dah. Hati-hati. Dan ini hukum aneh. Orang mano apa kerumunan mayat juga ini bisa dikadukan orang protokol kesehatan. Ya Allah. Hukum sudah timpang. Hukum sudah timpang. Orang antar jenazah ya dicari-cari kesalahan. Itulah. Bila sudah ketidakadilan berjalan ya seperti itu, hukum tidak akan bisa adil. Wa yukaffir an sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Nah, apabila sudah kesalahan-kesalahan kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan timbul kebaikan-kebaikan, cerita-cerita tentang kebaikan-kebaikan kita, maka otomatis wa yaghfir lakum. Allah mengampuni dosa-dosa kita. Itu tanda Allah cinta kepada kita, tanda Allah sayang kepada kita dengan ya tadi mengampuni segala dosa-dosa kita. Nah, pertama dihapus dulu kesalahan, cerita-cerita kita yang tidak baik diganti dengan kebaikan-kebaikan. Setelah itu ya dihapus oleh Allah dosa-dosa kita. Apa yang kada mungkin bagi Allah? Nah, apa yang tidak mungkin bagi Allah Subhanahu wa taala? Nah, yang penting kita kada pernah merasa putus asa daripada rahmat Allah. Nah, jangan pernah merasa putus asa daripada rahmat Allah. Nah, rahmat Allah sangat luas, ampunan Allah sangat luas. Wallahu dzu fadlil azim, dan Allah lah yang memberi daripada karunia-karunia yang besar. Nah, Allah yang bisa memberikan karunia yang besar, manusia kada tahu. Yang bisa memberikan hadiah-hadiah yang besar bagi kita Allah. Nah, manusia tidak akan bisa. Nah, jadi itu bila kita takut kepada Allah, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, tunggu. Nah, artinya kita tunggu daripada jawaban Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menjanjikan bagi orang yang takwa kepada Allah, takut kepada Allah, maka dia akan bisa membedakan yang mana antara yang baik lawan buruk. Bisa Furqan. Itu Allah akan menghapus segala kesalahan-kesalahannya. Kesalahan-kesalahan kita diganti dengan kebaikan-kebaikan, cerita kebaikan-kebaikan kita. Cerita-cerita lama kita hilang. Cerita-cerita maksiat kita dulu hilang, diganti dengan cerita-cerita tentang kebaikan-kebaikan kita. Wa yaghfir lakum, dan Allah mengampuni daripada segala dosa-dosa kita. Wal ayati fil babi katsiratun ma'lumah, dan ayat-ayat tentang bab tentang membicarakan tentang masalah takwa ini sangat banyak dibicarakan. Fal awwalu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah. Jadi ada sahabat bertanya kepada Rasulullah, qila ya Rasulullah, man akramun nas, siapa di antara kita manusia yang paling mulia? Qala atqahum. Jadi ya Rasulullah, atqahum, orang yang paling takwa di antara mereka, itu orang yang paling mulia. Orang yang paling mulia. Laisa an haja nas'aluka ya Rasulullah. Bukan itu yang kami tanyakan ya Rasulullah. Qala, maka Rasulullah bersabda lagi, Fa Yusufu Nabiullah. Nabi Yusuf itu adalah nabinya Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Nabiillah, dan Nabi Yusuf itu adalah anak daripada seorang nabi. Yaitu anak daripada Nabi siapa? Nabi Yakub. Anak daripada Nabi Yakub. Fa Yusufu Nabiullah ibnu Nabiillah ibni Nabiillah. Dan juga Nabi Yakub pun anak daripada seorang nabi. Siapa?
Nabi Ishak. Wa Nabi Ishak ibni Khalilullah. Khalilullah itu ya Nabi Ibrahim. Jadi Yusuf 3-4 generasi Nabi Yusuf ini. Datuknya Nabi, kainya Nabi, abahnya Nabi, sidinnya Nabi. 4 generasi Nabi. Datuknya, kainya, abahnya, sidinnya. Nabi Yusufnya Nabi. Laisa'an haja nas'aluka. Qalu laisa'an haja nas'aluka. Jadi jadi sahabat lain. Bukan itu yang kami tanyakan kepada engkau ya Rasulullah. Qala, maka Rasulullah bersabda, qala fa'an ma'adinil arabi tas'aluni. Apakah kalian menanyakan tentang kepada diriku tentang daripada keturunan daripada al-arabi, daripada orang-orang Arab? Artinya buhan pian ya, buhan nang di sana, buhan Quraisy, buhan nang dahulu yang bertakun ya para sahabat. Maka Rasulullah khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islami ijafaquhu muttafaqun alaih. Jadi khiyaruhum yang terbaik daripada orang-orang nang jahiliyah, juga khiyaruhum fil islami, dan yang terbaik daripada orang yang masuk Islam ijafaquhu. Jadi pakuh ini ya artinya alimul ahkamas syar'i. Orang nang mengerti tentang apa? Hukum-hukum daripada syariat agama Islam. Jadi di antara kalian Rasulullah yang paling terbaik adalah daripada orang-orang jahiliyah dan orang Islam itu sendiri adalah orang nang pakuhu, orang nang paling mengerti ilmu-ilmu syariat, ilmu-ilmu hukum syariat. Bilanya kada paham, berarti belum termasuk orang yang khiyaruhum, belum termasuk orang yang terbaik daripada mereka. Makanya kita suruh tulubil ilmi, untuk selalu menuntut ilmu sampai ke liang lahat. Kenapa? Untuk kita menjadi yang terbaik daripada mereka, terbaik daripada umat Islam sendiri. Ada umat Islam itu yang bahkan umat Islam itu kada paham tentang ilmu syariat, kada paham. Hukum-hukum syariat kada paham, banyak. Jadi semakin kita belajar yaitu untuk apa? Untuk paham, mengerti ilmu-ilmu syariat. Apa yang dibolehkan, apa yang tidak dibolehkan, apa yang dianjurkan, apa yang dilarang. Harus paham kita. Namun kada paham, artinya kita hanya label aja agama Islam, tapi dalamnya kosong. Nah, orang seperti inilah yang mudah dipengaruhi. Orang yang tidak punya dasar di dalam agamanya, tidak ada fondasi, ini mudah dibelok-belokkan, mudah dipengaruhi. Ya akhirnya membom orang halal, ya karena mudah dipengaruhi, baginya jihad. Nang dibom orang Islam, mudah dibelok-belokkan oleh orang lain, dipengaruhi, karena kada paham. Dalam beribadah punnya bingung, ibadahnya kada mengerti, tata cara ibadahnya kada paham, lalu bingung. Datang ajaran nang hanyar ini boleh begini umpat. Karena pondasinya kada kuat, ilmu kada menuntut. Datang pulang sekong ini umpat. Ya akhirnya ruang hendak baik, hendak bertobat kepada Allah, ketemu dengan orang yang tidak baik, ketemu dengan guru yang tidak baik, ketemu dengan perkumpulan yang tidak baik. Ya akhirnya apa? Ya kada bersembahyangan lagi. Akhirnya ya kada bahagian lagi, cukup di sini aja sudah jadi banyak aja hajinya.
surga menabus. Ya ini surga menabus. Ya, bayar sekian masuk surga, nyamannya. Murah bener kan surga tuh. Murah bener pada surga lah. Bayar sekian, bayar berapa juta, masuk surga sudah. Ada juga kena bersalaman, dia sudah bersalaman, non sidin dijamin masuk surga. Ya Allah, ini ilmu nang salah. Ingat nang bisa kita membulah membuat kita masuk surga itu kenapa? Rahmat Allah. Rahmat Allah nang bisa kita masukkan kita ke dalam surga. Dan rahmat Allah itu bisa kita dapatkan dengan kita melakukan amal-amal soleh. Ini katakan nih karena ada misalnya ada pulang berselamat musafahah lalu sidin kan dijamin masuk surga. Innalillah. Nabi jangan pernah menjamin orang berselamat lalu sidin masuk surga. Terus sahabat tuh dulu banyak yang selamat lalu Nabi, tapi kan dijamin oleh Nabi untuk bisa masuk surga. Sekarang ada yang menjamin. Innalillah. Maka bayar dong berselamatnya. Akhirnya apa? Lakian binin juga terima selaman. Nah jelas dah. Kadang mungkin lakian binian bukan mahram berselaman. Dia mau dijamin masuk surga. Pekerjaan waktu berselamannya sudah dosa sudah. Nah, pekerjaannya nama maksiat sudah. Kawan gurunya menjamin lah. Innalillah. Ya karena tadi pakuhunya kadang mengerti tentang syarat-syarat syariat tentang agama Islam, kadang mengerti. Yang penting ada ilmu ini umpati, ada ilmu ini umpati. Ya itu bila sudah menabus surga, harus lagi beramal soleh, tenang sudah aja. Bisa surga sudah. Ini dah hakun lagi beribadah, ada hakun lagi sembahyang, beramal soleh kada hakun lagi, cukup menabus surga tadi. Ya Allah, pun menabus lubang ada, lubang kubur ada menabus, tapi mau menabus surga kada ada lagi. Kada ada lagi, anak menabus surga dengan bayar sekian. Kayak itu nyaman ya orang sugih. Harus laginya sembayangan. Pokoknya bayar aja nya. Anak VIP aja bayar sekian. Surga ekonomi sekian misalnya. Tapi ada yang mengumpati. Ada yang akun bayar. Innalillah. Itulah manusia. Mudah tertipu dengan buayan-buayan, hayalan-hayalan. Atsani an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innad dunya khulwatun hadiratun. Jadi Nabi sesungguhnya dunia itu manis dan indah. Sesungguhnya dunia itu manis dan indah. Wa inna Allah ta'ala mustahlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mustakhlifukum fiha. Menyatukan keduanya. Jadi menyatukan keduanya fayanzuru kaifa ta'malun, dan Allah Subhanahu wa taala melihat bagaimana kita berbuat atau melakukan perbuatan terhadap dunia tersebut. Jadi dunia itu indah. Dunia itu hulwatun hajiratun, manis dan indah bagi orang yang mengajar dunia. Bagi orang yang mengajar akhirat, akhiratnya indah, akhirat yang manis.
Tapi orang yang mengajar dunia, dunia itu indah, dunia itu manis. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Nah, hati-hati ujar Allah, ujar Nabi kita dengan dunia. Wattaqun nisa, dan hati-hati dengan perempuan, dengan wanita, dengan binian, dengan apa lagi? Wadam. Wadam kada masuk. Wattaqud dunya, maka hati-hati dengan dunia. Wattaqun nisa, dan juga hati-hati dengan perempuan. Fa inna awwala fitnati Bani Israil kana fin nisa'i. Nah, karena sesungguhnya fitnah awal dari Bani Israel adalah kana fin nisa'i. Karena perempuan. Ya, perempuan. Bebinian, hati-hati. Nah, apalagi zaman wahini, zaman penuh kebohongan, hati-hati bebinian, jangan sampai salah pilih, jangan sampai salah pilih dengan perempuan. Dunia tuh ya hulwatun hadiratun, manis dan indah bagi orang yang terbuai dengan wanita tadi itu. Lihat orang yang terbuai dengan wanita. Kayak apa? Terasa dunia miliknya. Iyalah. Siang terasa cepat, malam terasa lama. Iyalah. Siang terasa cepat, malam terasa lama. Malam kadang kau bertamu dan harinya siang aja. Jadi menghadapi malam itu lawas benar perasaannya. Siang terasa cepat. Itu bagi orang nang hulwatun hadiratun, manis dan indah. Orang jatuh cinta itu indah semua, manis. Pokoknya bagi laki-lakinya memandang itu perempuan paling cantik sedunia. Perempuannya pun memandang laki-laki bila jatuh cinta, bila bujuk-bujuk jatuh cinta, bebiniannya memandang laki-laki itu paling tampan sedunia. Kada ada pilih apa, kada ada saingan lagi sudah. Sama-sama dan jatuh cinta kedua-duanya. Bisa menjadi fitnah apabila kita tidak bisa mengendalikan daripada nafsu kita. Bila kita bisa mengendalikan hawa nafsu kita, bisa mengontrol daripada hawa nafsu kita, selamat kita. Tapi bila kita mengendalikan, fitnah. Orang bisa durhaka dengan orang tuanya karena perempuan. Bisa korupsi lakinya, kenapa? Perempuan. Tuntutan tuh, ini harus bisi ini, harus punya ini, harus bisi ini, habis. Makanya bila sebelum rumah tangga tuh selidiki bujur-bujur biniannya tuh. Kamu nang ketujuh nang make up, ketujuh berdandan, ketujuh empat apa, umpati nang branded paham lah. Umpati merek top loh, bila merek ini umpati, menang merek ini umpati. Kada mau nang jilbab 10.003 kada mau. Kalau kada ada jual 10.003 lagi jilbab lah. Hendaknya tuh jilbab tuh jutaan. 4 branded tadi. Bila mengikut ke itu, aduh, lihat keadaan kita, gawian kita, hendak non ke itu janganlah dulu, cari nang lain, cari no standar aja, cari nang pupurnya pupur baras,
Jangan nang ya makan merek tuh. Cager lucut pian kena. Cager lucut memenuhi. Kalau pian mampu ya silakan. Kalau kada mampu, cager memusuhi kepala. Yang kena nang berjalan nang dipadakan orang anak kah ya, padahal bini. Laki bina tuha benar mah, uban mah. Pusing kepala, uban banyak benar. Bini disepadakan anak. Karena bini terlalu banyak menuntut. Yalah. Berjalan dulu lagi bini, bedakan anak bini. Mana anak pian tadi Pak aja? Hah? Ya Allah. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fin nisa. Karena perempuan. Lah. Makanya hati-hati. Hati-hati itu bukannya lalu kada hendak mendekat sama ada. Pilih-pilih dan bujuk-bujuk. Cari yang solehah, bukan artinya solehah itu kada dapat asal kita cari. Tapi syarat untuk mendapatkan solehah itu kita soleh dulu. Bila pian sudah soleh, dapat bini nang kada solehah, berarti itu ujian dari Allah. Bujuk soleh kada pian. Amun bujuk soleh, bertambah derajat pian. Soleh, sudah soleh gitu aja. Sekali dapat bini umah pemainap setiap hari. Takutnya bininya kenapa bawa kada kayak apa kada bawa main tahu bacaan aja begawi kada. Berarti belum soleh lagi. Orang soleh itu begawi. Wirid, bacaan, usaha. Kamu mengharapkan bacaan aja, sian bini. Nah, jangan dijadikan agama untuk mencari dunia. Yang terakhir, hati-hatilah dengan perempuan. Jangan tertipu dengan casing luar. Bungas cuman cagiran lakas botak pian kepala, baik perayaan. Longor. As-salisu ada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqul Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ini doa Rawahu Muslim. Untuk kita doa yang Nabi ajarkan kepada kita. Jadi Nabi langsung mengajarkan doa ini, Allahumma inni as'aluka ya Allah. Inni as'aluka berikanlah kepadaku al-huda petunjuk. Wat-tuqa dan jadikanlah aku orang takwa kepada Allah. Wal afaf dan terjaga daripada segala kehormatan. Wal ghina dan dijadikan oleh orang yang kaya. Ghina kaya di sini apa ya? Hatinya yang kaya. Bukan dalam arti ghina itu kekayaan itu lalu harta, bukan. Hatinya yang kaya lah. Makanya kita minta wal ghina, kaya hati, kaya harta. Jangan harta aja, amun kaya harta aja tapi hatinya kada, bahaya. Wal afaf, terjaga kehormatan. Ya, ada orang nang tidak bisa menjaga kehormatan. Itu yang minta-minta padahal mampu. Begawi kawa, berusaha kawa, tapi minta-minta, berarti kada menjaga kehormatannya. Orang yang menjaga kehormatan maka kada akan minta-minta, bekerja, berusaha. Walaupun hasilnya sedikit, tapi dia tetap menjaga kehormatan. Ini yang jarang sudah, kehormatan ini jarang sudah dijaga. Hatta alim ulama banyak yang kada bisa menjaga kehormatannya. Artinya ya dekat dengan orang-orang tajir, orang berduit, dekat dengan penguasa. Ini salah satu yang tidak bisa menjaga afaf, tidak bisa menjaga kehormatannya. Datang kepada orang-orang kaya, datang kepada orang-orang yang penguasa, ini bukan menjaga kehormatan.
Orang-orang yang kaya, orang yang yang punya kuasa harusnya datang kepada ulama, bukan ulama yang dekat kepada orang-orang yang kaya. Tapi wah ini sudah menjadi umum. Ulama dekat dengan ini umum. Ulama mendekati orang kaya umum. Ulama mendekati penguasa umum. Bahkan menjilat kadang-kadang. Yang seharusnya ulama yang umara yang datang ke ulama yang bujur. Jadi kada menjaga kehormatannya lagi, haibahnya kada ada lagi. Jadi ulama itu sendiri yang merusak daripada wibawa. Jadi orang wah ini kada segan lagi dengan ulama. Apalagi Banjarmasin, Banjar. Wah ini mudah banget memberikan titel abah guru. Abah guru ya. Tapi pandirannya ceroboh. Pandirannya jorok. Kada sesuai. Orang bergelar abah guru itu artinya definisi abah itu apa? Kuitan. Orang tua artinya orang tua para guru. Harus jadi benar-benar panutan. Tapi ini hanya anum sudah bergelar abah guru. Ya Allah. Lah, mudah orang memberikan gelar abah guru, abah guru. Orang memberi gelar itu lihat bagaimana kualitas orang tersebut pakai apa. Cocokkah menyandang gelar abah guru? Karena semuanya pantas menyandang abah guru. Abah guru itu sudah betul-betul ya ibarat kita tuh rujukan sudah. Tapi nyatanya ya abah guru di Banjar nih ya abah guruan. Abah gurunya ada yang berdusta. Allah hati-hati ya, mudah memberikan gelar. Nah, jangan dalam hal agama jangan mudah memberikan gelar kepada seseorang. Tapi kita tahu kualitas orang tersebut. Wali, mudah memberikan gelar orang wali. Hati-hati. Itu nanti diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Yang sedikit-sedikit mengatakan wali. Apa haknya kita memberikan gelar kepada wali itu? Ya Allah. Nah, belum jam itu berjanji kalau. Udah ingat lah minggu semalam. Apa? Minggu semalam apa? Ingatlah. Nang wali penyandang bala. Nah, seminggu lebih dah. Ada. Lah. Ada kawa menyandang bala itu ada kawa. Yang memberikan bala Allah, kawa kita menyandang harap pada Allah berarti. Nah ini buktinya corona banget. Yalah. Sampai malam esok kada boleh apa-apa kalau memang kada boleh umat Islam. Malam tahun baru kada boleh berkumpul-kumpul, ada edarannya daripada kepolisian bagus. Apalagi umat Islam jangan berkumpul-kumpul. Yang merayakan tahun baru. Nah, kalau pina bala turun. Kau jadi pian kau menyandang bala kena turun malam esok. Pun pian kalau kau menyandang bala jangan turun malam esok. Nah, seminggu lebih nah. Padahal minta tempo mah sampai malam Jumat itu semalam tuh. Sampai hendak kada hilang, berarti kada ada wali penyandang bala di Banjar nih. Kada hilang buktinya. Coronanya masih apa? Coronanya masih ada lagi. Nah, maka timbul pulang hanya variannya lah. Corona Inggris. Nah, Indonesia menutup penerbangan internasional dari tanggal 1 sampai 14 hari ke depan. Kada boleh. Ayo.
Kadada lah ingatakan kadada nang wali-wali penyandang bala. Kadada. Hangat ba nang penyandang bala? Ya Allah lah jangan temakan-makan nang isu-isu macam Allah. Oh sidin tu wali penyandang bala ya. Ya bang buktinya mana? Karena mungkin Rasulullah kada sampai kalau pasti menyampaikan anu Bang. Ada penyandang bala. Nah, bala itu murka dari Allah. Bila sudah Allah murka, hatta yang beribadah kena semua. Hatta yang beribadah kena bila sudah murkanya Allah. Ini buktinya corona. Kada pandang nang siapa aja kena. Kada pandang luar Islam, semuanya kena. Kada pandang Islam itu apakah dia inya maksiat, apakah dia kada maksiat, semua kena. Itu bala murka dari Allah karena perbuatan manusia itu sendiri. Lah, murka dari Allah itu karena perbuatan manusia itu sendiri. Allah kada pernah murka kecuali dengan perbuatan hambanya. Nah, karena perbuatan manusianya maka Allah murka. Nah, amun tanpa sebab kada mungkin Allah murka. Tapi karena perbuatan itu hamba, lah, hamba itu buaya dari manusianya tadi keseluruhan. Lalu murka Allah. Bila sudah Allah murka, bala turun, ada kawan yang menyandangnya. Habis. Nah, habis. Ya Allah, mudah-mudahan ada faedahnya, ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita untuk selalu taat kepada Allah dan juga kepada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, anak-anak kita menjadi anak yang saleh dan salehah. Dan ini ada undangan pernikahan dan walimatul urus. Oh, walimatul urus saja pernikahannya hari Jumat. Akad nikah tanggal 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditujukan kepada seluruh jamaah Majelis Syama'il An-Nabawiyah. Maha suci Allah yang telah menciptakan makhluknya berpasang-pasangan. Ya Allah, semoga rahmat dan ridha tercurah mengenai perkawinan putra putri kami Haji Arifin, anak Bapak Haji Abdul Hasan dan Ibu Haji Asyah almarhumah, dengan Rizka Awaliyah, anak Bapak Haji Fahrudin. Oh, anak Fahrudin lah, anak Bapak Haji Fahrudin almarhum dan Ibu Haji Hasanah. Akad nikah 1 Januari. Dengan mohon rahmat dan ridha Allah kami menyatakan resepsi perkawinan putra putri kami yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Minggu Ahad 3 Januari pukul 9 sampai dengan selesai. Tempat Jalan Pramuka nomor 28 RT 20 Sungai Lulut, Aula Man 2 model Banjarmasin. Oh, Man 2 model. Man 2 model. Sungguh suatu kehormatan bagi kami apabila Bapak dan Ibu saudara-saudari hadir berkenan memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Nah, ya kita doakan mudah-mudahan tuntung pandang rohoi rahayu. Kalau mau kau datang kita doakan tuntung pandang rohoi rahayu. Nah, mudah-mudahan awet. Nah, sakinah mawaddah samawa. Sakinah mawaddah warahmah samawa. Rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Kabila buhannya nih undangan nih, uang terus pinanya. Buhan anak-anak nih kabila. Ada hendak kah? Kebalok lagi. Iyalah. Minggu ini demand model. Wadah Yusuf lah, sekolah Yusuf lah. Iyalah. Sekolahan Yusuf man model. Jalan Pramuka. Yusuf sekolah man model lah, man 2 model. Nah, jam 9 sampai dengan selesai. Mau kawah hadir. Nah, makan gratis. Ayo, kita tutup pengajian pada hari ini dengan baca tahlil yang kita hadiahkan untuk keluarga kita yang telah meninggal dunia.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولسلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك في جهد ولك الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم محمد بالملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم محمد حتى تأمر عليها وأنت خير الواقفين اللهم إنا نسألك تصيبنا على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا وجزاء من كريما وتقبلها منا بفضلك وإحسانك مناسنا جميلا جليلا ونرجو أن تجعلها منا هدية إلها وهابنا وشفينا رسول محمد صلى الله عليه وسلم زيادة بشرف وشرابه ثم صام الصلاة من آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى كل الصحابة والكرامة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم صام من تشبيه إلى أربعة
وعامة أئمة المجتهدين ومقلدين العلماء العاملين الفقهاء المحدثين والمفسرين وسائر المحققين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم صوابا مثل أشبهنا ومشايخنا ومعلمينا وشهداء وأهل جميع المؤمنين ومن المسلمين والمسلمات وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأماتنا وعماتنا وخالاتنا وقراباتنا وجيراننا ولجميع المؤمنين ومن المسلمين خصوصا إلى رب المغفور في حاجة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اكبرهم غدا من غد الجنة ولا تكبرهم فاتمهم النيران اللهم للرحمة والنعمة والمغفرة سبعة على أفواههم ربنا اغفر لنا ولوالدي وهم كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sebelum kita membaca zikir dakin, kita mintakan Fatihah yang kita hadirkan khusus kepada yang lagi sakit, mudah-mudahan diangkatnya penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kepada kakak daripada abahnya Ronald yang lagi sakit di Jakarta, mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga daripada yang lagi dalam keadaan kesempitan rezeki, mudah-mudahan diwaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang lagi mencari jodoh, mendapat jodoh yang terbaik, yang mencari pekerjaan, dapat pekerjaan yang terbaik. Dan mudah-mudahan kita doakan dengan Fatihah ini bagi saudara-saudara kita yang masih dan berlain kepada Allah. Mudah-mudahan mereka semua mendapatkan taufik hidayah dan kembali kepada Allah, dan tobat mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita niatkan untuk anak-anak kita menjadi anak yang saleh salehah, keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan kita niatkan juga untuk daripada ulama-ulama kita yang istiqamah dalam menjalankan daripada perintah amar ma'ruf nahi munkar, semuanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita niatkan bagi orang yang ingin menghancurkan daripada agama Islam dan juga menghancurkan daripada negeri Indonesia tercinta, mudah-mudahan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita niatkan Fatihah ini kepada seluruh yang telah membantu daripada majelis ini, baik tenaganya, pikirannya, segala macamnya, dan juga yang berkhidmat di majelis ini. Mudah-mudahan Allah membalas dengan sebaik-baik balasan, dimudahkan urusan dunia dan akhiratnya, dikabulkan segala urusan segala hajat dunia dan akhiratnya. Al-Fatihah ala hajiniyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, al-mawjud fi kulli zaman, al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-ma'bud fi kulli makan, al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-mazkur bi kulli lisan, al-mazkur bi kulli lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-ma'ruf bil ihsan, al-ma'ruf bil ihsan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kulla yawmin huwa fi san, kulla yawmin huwa fi shan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-aman al-aman min jawalil iman, al-aman al-aman min zawalil wa min iman, fitnati syaitan, wa min fitnati ya syaitan, qadimal ihsan, ya qadimal ihsan, qablaka alaina min ihsan, qablaka alaina min ihsan, ihsanukal qadir, ihsanukal qadir, ya hanan ya manan, ya hanan ya ya mannan, rahman ya ya rahim ya rahman, ya rahim ya ya rahman, ghafur ya ghaffar, ya ghafur ya اغفر ghaffar, لنا وارحمنا اغفir lana warhamna, وأنت خير الراحمين. wa anta khairur وصلى الله rahimin. على سيدنا محمد Sallallahu ala sayyidina Muhammad وآله وصحبه وسلم. alihi wa sahbihi wa sallam. يا ربنا تعرفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على أشرفنا فتوب علينا
وأوبا واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب وآله وصحبه عدادة صحبي والحمد لله في البدء والتناحي حمدا كثيرا دائم مهبة مثاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لهجة أبدا عدد خلقي ورد نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.